Awe tardi nos ta sumamente kontentu ku nos tin e privilegio pa studia un tema. Nos ta sigui ku e parti di edukashon spiritual i moral parti dos i mi ta spera ku poder di Dios ku nos lo siña bastante kos profundo ku lo yuda nos den edukashon di nos yunan spiritual den e tempu aki. Pasobra ora nos ta mira e situashon di e hóbennan, anto bo mira kiko ta pasando den iglesia, bo ta puntra bo mes ta kon por ta. Mi ta kere den e estudio aki nos lo bai mira hopi kos ku ta pasando. Laga nos resa. Tata di amor, mi ta gradisi bo inmensamente pa e oportunidat aki. Mi ta gradisi bo ku bo a habri e oportunidat aki ku mi por drenta den diferente kasnan, diferente lugánan, asina, Señor, ku e estudio aki por drenta den e kasnan aki i por trese kambionan dramátiko den edukashon di yunan den un tempu manera esaki. Permití ku bo Spiritu Santu por ta huntu ku nos, bo santu angelnan lo kompañá nos den e estudio aki. Bendishoná tur hende di un òf otro manera ku lo tende esaki, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Dios ta esun ku ta duna bida. Un tin ningun ser mas riba e mundu aki ku por duna un hende bida. Dios mes a krea alimento pa sostené bida. Ke bende Dios ta duna bida, e mes a krea alimento pa sostené e bida tambe. Awor, Dios a usa naturalesa pa siña hende nesesidatnan humano. Por ehèmpel, Dios a krea tur bestia riba e mundu akí ku kapasidat pa stima i sirbi hende. Kòrda bon, hende mester a tin dominio riba tur bestia. Kebende Dios a krea e bestia ku kapasidat pa stima i sirbi hende. Awor, dor di kontemplá naturalesa, e bestia, e hende tabata kontemplá e naturalesa. E tabata kontemplá e bestianan. Anto dor di kontemplá e bestia, el a mira un nesesidat ku e no tabata tin. El a mira ku tur bestia tabata tin un pareha. Awor, Adam, dor di naturalesa, el a mira un nesesidat grandi ku e ta tin. Dor di naturalesa, no lubida ke Dios a laga Adam mira su nesesidat dor di naturalesa. Ke mira naturalesa ta siña nos masha masha hopi kos mes. Mi ta komprondé awor ku maske hende tin tur kos riba e mundu aki i e no tin un hende pa stim'é òf pa e stima, e tin un bashí. Ami bisa mi ruman dikon mi ta bisa e kos aki. Adam tabata tin tur kos na su alkanse. E ta tin Dios na promé lugá, e ta tin kuminda na abundansia, tur kos e tin pa bebe, tur kos e tabata tin. Pero ta tin un bashí tòg. Pasobra e ta tin un hende pa e stima òf pa stim'é. Awor, bo ta haña, por ehèmpel, ami klari'é pa bo den e tempu aki tambe, bo ta haña tambe, por ehèmpel, un hòmber ta duna un muhé tur kos den e bida aki, pero tòg e muhé ta puntra, Ta stima mi? Anto e hòmber ta puntra, Kon mi tipo tin kuarenta, sinkuenta aña kasá ku e shon aki? E shon aki mi ta dun'é tur kos, pero tòg e ta puntra mi ku mi ta stim'é. Pasobra amor i atenshon ta surpasá tur kos material. Ke men? Meskos ku Adam ta tin tur kos material, pero e ta tin un bashí. Pasobra e no ta tin hende pa e stima, ni ta tin hende pa stim'é. Ke mende si bo no tin un hende pa stima òf bo no tin un hende pa stima bo, ta keda un bashí den bo bida. Tin un bashí masha masha grandi mes den bo bida ku ora bo no haña hende pa stima i no tin hende pa stima bo. Awor, ta bon pa nos sa ku Dios a krea e hende ku kapasidat pa stima i ser stimá. Ok? Pero na promé instante, Dios mes a tuma edukashon spiritual i moral den su man. Laga mi splika kiko mi ke men. Dios a eduká Adam i Eva. Dor di siña nan geschiedenis, loke a pasa den shelu, pasobra nan tabata tei. Ok? E a siña nan e geschiedenis di shelu, kiko a pasa ei ariba nan. I kiko tabata e bida aya i kon bida a wòrdu desoreá. Anto el a siña nan tambe kon nan bida mester wòrdu desaroyá riba tera. Pero e promé edukadó pa ser humano tabata Dios mes. El laga esaki den niun ser otro. Ke bini Dios mes tabata eduká Adan ku Eva. Algun bia el a hasi el pa via di e angelnan tambe. Dios no a laga edukashon den man di nuende. Awor, ora un mucha nase, tin bastante kos ku nos te wak awe. Ora un mucha, e ta nase sin ningun informashon, e no tin nada, e no tin konosementu, e no tin nada. E no tin informashon spiritual, e no tin informashon moral. Ok? E no ta nase ku un kurason nobo i un spiritu nobo. E ta nase ku e kosnan ei. E ta nase sin, e ta nase ku un naturalesa si pekaminoso. Pekador. Su naturalesa ta pekador. Awor, masha poko biaha un pareha kristian ta plania kon ta bai eduká e yu aki spiritualmente i moralmente promé ke nanse. Masha tiki hende ta sinta, paske ta pasa nos ta un hende spiritual, promé ku nos bai pa traha e yu aki, laga nos ban sinta plania kon nos ta bai eduká e yu aki spiritual i moralmente. Algun ta pensa, Nta nada, laga e yu bini, nos ora e yu nos ta dedik'é na Dios manera Hesus a wòrdu dediká na Dios. E eror di mas grandi ta esaki. Sinta pensa, wak tur hende hasi un kos, anto sigui loke hende ta hasi. Anke e kos no ta dunando resultado, tòg nos ta sigui e patronchi manera nos ta pensa ku esaki ta e mihó manera. Awor, algun edukadó ta pensa ku tin ku laga e mocha forma su ideanan i konvikshon religioso. No mester bisa e mucha nada, mester laga e mucha mes forma su ideanan i konvikshon religioso. No imponé kos riba e mucha. Algun edukadó ta pensa asina. Den otro palabra, no por skohe religion pa mucha. Algun edukadó ta pensa asina. Otro edukadónan ta pensa ku bo no mester imponé kosnan spiritual riba e mucha. Pero ora e no tin kapasidat pa pensa pa su mes, ke bo tin laga te ora e tin kapasidat pa pensa pa su mes, ante e ora bo por imponé e kosnan spiritual na dje. Awor, e hende ta resa tur sorto di buki tokante di e kosnan aki, e tema aki. Tur bukinan e hendenan ta resa tokante di edukashon di hóbennan, di muchanan. Ta bèrdat? Kon tin ku deal ku e muchanan? Pero den práktika, nan ta mira ku e kosnan ta bai. Ta unda e problema ta anto? Awor, pa kumpli, tende bon loke mi ta splika awor aki, pa kumpli ku nan deseo orguyoso, nan ta permití nan yunan bai siña afó òf biba afó. Leu fo'i kas. Bo sa kon hopi bia e hòmber ku sabí ku e muhénan sabí aki, famianan pa aki, ta laga nan yunan bai, por ehèmpel, bai Hulanda, bai biba, bai keda studia e banda nan. Tin un pakiko pa mantene nan ministerio of trabou riba hende. Pasobra tin algu di orguyo den hende ku ora bo yunan no ta bai bon, nan ta desaroyá bon, e ta kibra bo orguyo. E ta touch bo orguyo anto. Pasobra un edukadó, un hòmber òf un muhé di tal nivel, mester, nan yunan mester ta tal eduká, asina e mundu ta mira ei. Anto pa evitá esei, algun biaha ta manda nan yunan be biba serka tanta, serka famia afó, òf besiña afó. Anto bo ta mira nan desaroyo. Esaki ta un trampa di diabel. Si bo no ta sa, mi ta bisa bo esei awor. So ta un kos masha grandi nos debe studia awe. Esaki ta un trampa di diabel. Ta imposibel ku un mucha por krese sin ningun tipo di konvikshon religioso. Si un famia no eduká un yu den e bèrdat nan di Beibel, un hende lo eduká bo yu den eror. Mi ta por ripití atrobe. Si un pareha kristian no eduká nan yu di akuerdo ku e bèrdatnan di Beibel, un hende lo eduká nan pa bo den eror. Awor. ami studia e mundu aki, mi ta yega n'e siguiente konklushon, ku nos mayornan i lidernan a hasi tur loke tabata nan alkanse pa nan yunan. Mi tin sigur a mira e kos aki den bida nan sakrifiká masha hopi mes pa eduká nan yunan. Pero, ora mi mira ku mayoria di nos yunan no ta bai iglesia mas, espesialmente den e tempunan ora nan ta yega puberteit, mi ta puntra mi mes, Ta asina laf iglesia bira ku e hóbennan no ta bai iglesia mas? Kiko a pasa ku e hóbennan no ta bai, no ke bai misa mas? Algun ta hustifiká bisa, Ta moralmente, ta normal ku e mucha no ta bai misa mas, pasobra ora e yega e edat di puberteit e ke ta independiente. Ma resta masha hopi buki mes ku masha hopi kos mes ku ta papia rondó di e kos aki. Ku ta trata di hustifiká ku ta esaki ta e momento ku e muchanan no ta bai misa mas. I na Hulanda bo por mira esaki na Kòrsou tambe. Ku masha mayornan mes ku a kuminsá bai misa ku nan yunan, ora e muchanan a yega den diesdos aña, den nan puberteit pa riba, nan ta bai misa mas. Anto mi ta puntra mi mes, akaso nos a hasi un fout? Pasobra Dios no faya. Kiko a pasa ku den iglesianan awor aki e hóbennan ta bai? Na Hulanda ta pió. Tin un problema masha masha grandi mes. Nan tin un desafio hopi grandi e mayornan hulandes anto ku nan yunan, pasobra nan yunan no ta siguiendo iglesia. Anto iglesianan na kaminda di makamanan mes no ta kresiendo ku hóbennan. Ke mende bo no ta mira futuro pa e iglesia, pasobra no tin hóbennan ku ta wòrdu formá. Awor, awe tardi mi no ke krea e impreshon ku no mester disipliná si un mucha. Mi ta bai splika e kos aki, pasobra loke mi ta bai splika awe ta un kos ku lo habri bo mente, kisas bo no a kai riba dje. Oke? Mi no ke laga e impreshon kere awe tardi ku no mester disipliná un mucha, pasobra mester disipliná un mucha pa formashon di su karakter. Si un mama ku un tata no disipliná un yu, e karakter di e mucha no ta wòrdu formá. Oke? Un mayor ku ta disipliná su yu ta karga e e ta e ta e ta karga e fruta, anto si e no si e no disipliná e yu, e ta karga e fruta di desobedensia, di deskuido di e yu. Awor, Dios mes a ki a koregí esun ku e ta stima. Laat mi res'é un ratu pa bo den Hebreonan kapítulo diesdos, Hebreonan kapítulo diesdos, vèrs shete te diesun. E ta bisa asina aki, Wanta e kastigu, pasobra Dios ta esun ku boso manera, dispensa mi wak atrobe, e ta bisa, Wanta e kastigu, pasobra Dios ta hasi ku boso manera ku su yunan. Pasobra kua yu ta esun ku un tata no ta kastigá? Versíkulo ocho di Hebreonan diesdos, Ma si boso keda sin wòrdu kastigá, kua el a hasi ku tur su yunan? Anto boso ta yu djafó i no yu kasá. Pues, si nos tatanan karnal mes ku a kastigá nos, nos ta respetá nan, nos mayornan. Nos lo no someté nos mes mas na e Tata di spiritu i di nos bida? E ta bisa, versíkulo Dies, Pasobra e esayanan a kastigá nos bèrdat, ma poko tempu, segun nos haña bon. Ma esaki ta kastigá nos pa nos bon, pa nos tambe tin parti den santidat. Awor ta bèrdat ku tur kastigu ora hende ta sufriendo e no ta parse un kousa di goso, sino di tristesa, ma despues e ta duna fruta dushi di hustisia pa esnan ku wòrdu ehersitá pa medio di dje. Ke meni Beibel ta bisa bon kla ku Dios ta stima e hende òf e ta disipliná esun ku e ta stima. Wak, si un mama no ta disipliná un yu, no ta stima e yu. Den eternidat, no? Den eternidat hopi dje yunan lo reklamá e mamanan. Bo sa dikon? Pasobra nan lo reklamá e mama den tempu di huisio pasobra nan no a disipliná nan. Ke muchanan ta mira si e mama no a disipliná nan, awe nan lo ta otro. Awor laga mi bai splika algu masha masha importante mes pa nos bai drenta den e tema. Tende bon. Pasobra, pa bo komprondé e kos akí, mi a trata di wak un ehèmpel riba un bestia di kas, un kachó. Mi ta spera ku lo bo komprondé. Un kachó, no, e ta un bestia doméstiko, un bestia di kas, kachó. Un kachó, e bestia ei ta wòrdu kontrolá pa su doño, e kachó. E doño ta siña e kachó na e doño. E kachó tin ku someté na e doño. E doño di e kachó ta kontrolá e mente di e kachó. Lubida. E no ta e mente ta kontrolá di e kachó. Ke mene e kachó tin ku kumpli ku e boluntat di e doño. Pa bo komprondé bon bon kon nos ta eduká nos yu sin por yuda. Nos ta por a yuda, nos no ta sa e kosnan aki. Awor, e doño ta bisa e kachó, Awor por kome. E doño ta trese kuminda pa e kachó ora e kachó tin ku kome. I e doño ta bisa ki ora e ta bebe tambe. E kachó. E doño ta bisa e kachó, Bo por ban lucht awor aki bo ta bai lucht. E kachó ke drumi un tiki mas por. So e doño ta bisa awor aki bo tin ku bai lucht. Bafo. Ban gana. Na Hulanda ku sa gana ke bese nan kachónan gana lucht ke bese nan asina aki. Te ora ki bo tin ku bai lucht. Si e kachó ke drumi un tiki mas, e ta ñe ta gana bai ku bo, e por hasi nada. E bestia, tende bon, e bestia ta lanta dependé di bo. Asina e bestia ta lanta. E ta lanta dependé di bo. E ta pendiente pa wak kiko bo ta bai bis'é, pa e kumpli ku bo òrdu. E ta krese obedesiendo su doño, e kachó. Pero e bestia no ta liber. E bestia no tin un libertat. Pasobra e bestia a siña ku e tin ku obedesé bo. E doño. Kiko ku e doño bisa e tin ku hasi. Lamentablemente, lamentablemente mi tin ku bisa bo esaki. Nos lidernan i mayornan a faya aki den. Lidernan di iglesia tambe. Mi ta mustra bo dikon. Miyones, pa mi bisa biyones, di muchanan a wòrdu eduká pa nan en bes di wòrdu eduká pa Hesus. Ta por ripití atrobe. Di muchanan a wòrdu eduká pa nan mayornan. Pa stima nan Hesus. Dikon? Tende bon loke mi ta bai splika bo awe tardi. E mucha no no por ehersé su boluntat propio, en por. Hopi bia e mucha su individualidat ta hoga den esun ku ta eduk'é. Esun ku ta eduk'é ei ta hoga ei den. Nan mi duna bo ehèmpel. Nos ta siña e mucha reglanan di kas. Akinan riba djasabra por ehèmpel ta sende televishon. Akinan ta mi hòmber di kas akinan. Akinan ora mi bisa e port di kas tin ku sera. E mucha ta sigui abo reglanan di kas. Un ta wak tal kos. No ta bai movie. No ta bai fiesta. Tur loke no tin mag di hasi, nos ta siña e mucha. Anto e mucha ta obedece abo. E ta bai fiesta, e ta sende television riba sabat, e ta sali bai bin kas te lason, a ta obedece tur loke bo bis'é. Asi e ta. E ta obedece abo, no ke e ta obedece Dios. E no ta obedeciendo Dios, e ta obedeciendo abo. Tur loke bo bis'é, e ta hasi. Bo bis'é ta bai misa, ta sinta kinan, e ta sinta ketu kinan, asina. E ta obedece tur loke bo bis'é. Awor, Satanas, no, ta masha sabí mes. E hòmber aki ta sumamente kontentu. E sa ku e mucha wòrdu eduká a base reglanan i leinan so, ayó, mucha ta keda no. E sa bon bon. E laga e ta kontentu ora mayornan ta eduká muchanan a base reglanan, leinan. Anto e mucha no ta es chèns pa siña aktua pa medio di rasonamentu bon i prinsipionan. E mucha mes mester rasoná a base prinsipionan, pero e no ta haña chèns. Pasobra e tin ku bi tur loke ku e mayornan bis'é e tin ku hasi, sigui tur regla. Bo sa ki ta pasa? E mucha su boluntat ta wòrdu kontrolá pa e mayornan. Meskos ku e kachó. Ki ora ku e kachó tin ku hasi un kos, e ta pendiente wak ke mayor ta bis'é pa e hasi. Su doño. E mucha ta mesun kos. En por mishi, en por bai, en por kunshi, en por ko, e ko. E mucha ta wòrdu kontrolá pa e mayor. For di yega e mira e mayor meta pe, no, wak ke ta bisa mi awor ku mi hasi. Asina e mucha ta wòrdu eduká. Lamentablemente nos tabata sa e kosnan aki. Pasobra nos ta, mi ta mustra bo ki ta pasa, wak aki. Ke men, e mucha su boluntat ta wòrdu kontrolá pa su mayornan. Awor nos a siña pa kumpli ku reglanan. E mucha ta lanta dependé riba su mayornan, ok, pendiente di su mayornan. Mes kual kachó manera mi a bisa esei. E no por keda kas, e tin ku bai misa. E mucha por bisa, awe mi ta kansa, mi ta, no, mi tin ku bai misa. E ta so kela bai misa, anke nisma, ta bai misa tòg. Tende bon. Ke men, e mucha ta siña disiplina bou di reglanan. Kasi e ta inkapas pa pensa i aktua i disidí riba su propio kuenta. En por, e kos aki ta trese kuné ku e mucha no tin konfiansa riba su mes. E mucha no ta lanta ku konfiansa riba su mes pa disidí i aktua riba su propio huisio. E ta laga bo ketu. Esaki ta trese kuné ku ora e mucha apartá for e bo kas, ken ta bou di bo dominio, awor ku e ta bay aktua riba su propio kuenta, esei ta trese kuné ku e mucha tin tendensia di kondusí na direkshonnan ekibuká. Bo sa kuantu bia m'a yega di bisa e lidernan di iglesia e kos aki? Bo sta no ta ripará ku ora e mucha yega su puberteit òf despues ke pasa ku diesocho aña na Hulanda tin ku nan ta biba riba nan mes? Un ta pa senso no. Tin bia e mayornan ta pensa ku nan a skapa, pero e mucha ta masha kontentu mes. Pasobra awor e ta liber. E ta bai bo mas. E ta bai regla mas. Pasobra bo a eduk'é a base di regla, el a biba ku un tenshon. E no ta su mes, el a biba ku un tenshon bou di bo dak. Ta p'esei tatanan ta pèrdè yu, mamanan ta pèrdè tur nan yunan. Ta bai misa mas. Pasobra awor, bo a lant'é sinku ora di mardugá, laga nos bisa, tur sinku ora di mardugá e mucha tin ku lanta pa hasi kulto divino. Ma si ke ke ta drumi bo tin no lanta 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 pasobra Bijbel ta bisa ke nan tin ku lanta pa no hasi kulto divino devoshonal. E pobo ta lanta yen soño ku konaki ta bisa dia ña chèns ke riba su meta ke ta drumi trankil. Pasobra e ta mira paki mester lanta sinku ora, paki un por lanta mitad di shete. Ke men di bo ta mira ku e mucha ta bou di un druk di e mayornan. Nos mayornan ta sa otro, al kontrario antes nan ta bati nan mes pa nan obedesé. Awor ta bisa el a duna resultado si. Anto awor aki nos ta paga p'e. Pasobra awor aki no ta tempu aya. Pasobra awor aki Dios a bisa ku nos ta biba den tempunan difisil kaminda muchanan ta desobedesé nan mayornan. Anto laga mi bisa bo algu de paso. Ku desobedensia i falta di rèspèt ta e siñal di mas grandi ku Hesus ta bini. Si ta konta sa esei tampoko. Ora bo mira ku e muchanan ta desobedesido, falta di rèspèt di mayornan rònt mundu, Kristu ta trai porta. Pa bo sa. Mi ta bisa bo esei kisas si bo no tabata sa, pa bo sa ku ora bo mira e siñal ei, Kristu ta trai porta. Ke men? E mucha di mes awor ku a ñe liber, e por wòrdu kondusí na libertinahe ku e kaminda malu. Ta p'esei hopi di e muchanan ku mama na kria nos bon. Si mi wak mi bida mes, mi mama na trata tur manera pa kria mi masha bon mes. Ri ora mai mi tin e libertat no, a di ku bina bo por haña mi. Bo por haña mi. Pasobra awor mi ta liber pa mi hasi loke mi ke. Pero e koi no a kondusí mi na bon. Danki Dios pa Dios. Bo sa dikon? E ta tin skibí mi nòmber den e buki di bida. Ora bon, Dios e nan su nòmber di bi, nan nòmber ta skibí den buki di bida promé ku fundashon di mundu. Awor bo bisa, wèl, Dios ta hasi distinshon di persona. Dios ta hasi distinshon di persona. Dios ta mira kaba ku Chicho, ku San Pa, Pablo, tur hendenan aki lo bira e tempu aki. P'esei el a skibié nan nòmber den. Anto ora nan a bira, el a konfirmá loke ta skibí. Asina kos ta bai. Pero, laga nos sigui. Ke men? Pa motibu ku e no ta tin un stabilidat di karakter ora e tabata mucha, mayoria bia e ta bandoná iglesia. Osea, e ta tin un stabilidat di karakter. Ta bisa bo ta bisa e kos e tin ku hasi, paga televishon riba djasabra. Un ta hasi kiko, un ta hasi kiko, un ta hasi kiko. E ta hasi tur loke bo bis'é. Pero awor, e problema ta ku nos no a siña e mucha pa stima Hesus. Aki den e kos ta sinta. Nos a siñ'é pa warda e mandamentunan. Esei nos a siñ'é mucha. Warda e mandamentunan, un ta kome, un ta bebe, un ta bisti, un ta bai. Anto Hesus a siña kontrali. E kos ku nos a siña nos muchanan aki, Hesus a siña kontrali. Dami mustra awe. Juan kapítulo dieskuater, versíkulo diesinku. Hesus ta siña kontrali di nos. Nos ta eduká nèt kontrali. Nos ta eduká ku norma i prinsipionan i leinan. Anto nos a pèrdè tur e yunan. Anto orguyo ta bati nos ta traga nan bai siña afó, bai Hulanda, bai unda, bai unda. Nan, mi tin bon notisia pa e hendenan tok ku ta pensa asina. Pasobra mester yuda e lidernan den e tempu difísil manera esaki. Den Juan kapítulo dieskuater, vèrs diesinku ta bisa asina aki, Si boso ta stima mi, Warda mi mandamentunan. Ke mene stima ta bin promé ku warda. Awor nos ta bisa, no, nos ta siña mucha stima, nos ta siña e warda. Anto ora e warda, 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 ke tu bai? So e ta pensa aki. Anto ora e yega diesocho kisas, òf ora e e ta bai. Anto e ora e ta warda mas. Pero si nos a siña stima, e ta warda. Hesus a bisa, Si boso ta stima mi, warda mi mandamentunan. Ke men, amor ta bini promé ku warda. Ke men, si bo ta stima e hende promé, outomátik bo ta stima e hende, bo ta warda su mandamentunan. Anto e mucha no ta bai. Pasobra no ta riba mandamentu su, su, su base ta ankrá. Su base ta ankrá den amor. Pero nos no a siña e mucha pa stima Dios, pa stima Hesus. Nos a siñ'é warda mandamentunan. Esaki ta e mandamentunan, Un ta kome, un ta mata, un ta papia palabra mal, un ta kiko. E ta forsa pa si tur loke na e den kas, pues e ta nada dje kos ei. Pero si nos a siña e muchanan pa stima Dios, lo ta otro kos. Awor, mi tin ku bisa bo esaki, nos mester siña nos yunan no pa konosé Hesus. Pasobra bo por stima un hende ku bo no konosé. Nos mester siña nos yunan pa stima Hesus, pa nan por namorá di Hesus. Nan no por sin Hesus. Anto e ora ei bo ta mira ku Dios ta eduká nan pa nan haña un spiritu i un kurason nobo. Pasobra sin e kosnan aki ta bira difísil den un tempu manera esaki pa un mucha wòrdu eduká. E ta e ta imposibel mes, mi por bisa esaki. Awor, e mihó manera pa eduká un mucha den e tempu aki ta pa mustr'é kuantu bo ta stim'é. Mi ta ripití atrobe, e mihor manera pa eduká un mucha den e tempu akí no ta ku un sèt di norma, no ta ku Beibel. Pasobra nos ke sa ta ora e haña sa historianan di Beibel, ora e sa e kosnan, e ta e muchanan por bisa tèks p'e kab'é, ora e muchanan por hasi orashon, nos ta kontentu. Pero trampa di diablo e kos aki ta. Tende bon loke mi ta bisa mi rumannan aki. E mihó manera pa eduká un mucha den e tempu aki ta pa mustra e mucha kuantu bo ta stim'é. No lubidá. E mucha mester sinti kuantu bo ta stim'é. Pasobra tur hende ku Dios a krea riba e mundu aki ta nanse ku un sentido di stima i ser stimá. Awor e bashí ei dje mucha ta pa bo si bo ta wak mira un yu chikitu mes. Un chikitu ta kuminsá yora yora atenshon e mester. Bo ta kue mucha e bras'é i se asina ke ta kontento e ta hari e ta kontento e ta papia ku atenshon e yu mester. Ke mende fo'i chikitu bo ta mira ku ta atenshon un hende mester. Nos ta siña e kos aki na iglesia nos bo ta siña ora un hende tin mester atenshon. Mesora e ta kuminsá sierto karakteristikanan ke ta hasi anto ku bo por mira ke mucha aki òf e hermana òf e bròder aki mester di hopi atenshon. Anto hopi bia nos no ta komprondé kosnan aki. Nos ta trata di mustra e hende Beibel ku reglanan di kas. Anto bo no por gana e almanan asina. Bo no por gana e almanan asina. Pasobra e hende mester mira ku e ta wòrdu stimá. Meskos ku e e e laga nos bisa e método di Kristu, bo ta haña ku e tabata meskla su mes den e hendenan, anto e tabata supli nan nesesidat, e tabata gana nan konfiansa, despues e tabata pidi nan pa sigui el. Ke men di bo ta mira ku e atenshon di e hende ta na promé lugá. Ke men, si e mayornan den e tempu aki siña stima nan yunan, anto no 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 papia so bo ta stim'é, di bèrdat? E tin bo tin ku mustr'é kuantu bo ta stim'é, di bèrdat? Kuantu interes bo tin den dje komo persona. Ok? Di otro manera, hamas un mama, un lider òf un edukashon por tata polis, bo ta jefrou di skol mi no sa kaba ke bo te, pasobra bo tin edukashon spiritual, bo tin edukashon moral. Hamas i nunka bo por haña un bon edukadó si e no ta stima esun ke ta eduká. Mi ta duna bo un ehèmpel. Kuantu bia bo ta mira e polisnan, nan ta bisa e polis si el a bin trata mi, el a papia ku mi na otro manera, si e ta yuda mi, kier a yuda mi ku kosnan ei, anto lo ta otro. Pasobra e hende ta sinti ku e tin ku wòrdu stimá. Un hende no ta atenshon hende mester den bida. Si un hende no haña atenshon den bida, e ta keda buska e kos aki. Por ehèmpel, bo ta haña na misa, bo ta tende nan ta bisa tin algun bia, No hende stima mi. Bo sa mi nos mester stima otro, pasobra e ta sinti e nesesidat ei. P'esei e ta ekspres'é. E ta sinti e nesesidat ku e te ke pa un hende stim'é. Si bo si bo trata no un hende ku amor, pone atenshon na dje, bo ta mira kon su amor, amor ta despertá amor. Ke men di tur hòmber riba e mundu aki ku a buska un muhé, ta atenshon el a pone na e muhé. Sea el a bis'é bo kabei ta bunita, òf bo kiko pará bo bon, òf el a bisa e muhé algu ku a hala e muhé su atenshon pa kuné, òf el a yuda e muhé drecha outo, el a bai kumpra kos kuné, mi no whatever. Bo ta mira ku ora bo haña pone atenshon na hende, e ta despiertá un amor pa ku bo. Di otro manera, ningun lider, nun edukadó lo no logra nan meta di edukashon spiritual i moral den e tempu aki. Mas bo stima un hende, mas bo pordon'é. Reglanan, no? Reglanan no ta e mihó manera pa eduká un mucha. E problema di mas grandi riba e mundu aki ta ora nos ke disipliná nos yunan a base di reglanan di kas, reglanan di misa. Bo ta pèrdè tur e muchanan. Tur bo ta pèrdè. Bo ta pèrdè tur. Disiplina sin amor no ta konta. Awor, pa mi bai terminá, tin ku bisa bo algu. Mayornan no mester desanimá. Den e tempu akí, lidernan a kita fe puesto pasobra nan ta bisa, Mi yunan no ta un ehèmpel. Pasobra Beibel ta bisa, si un hòmber no por eduká su mes kas, e no por eduká iglesia di Dios. Anto hopi hende a kai den e trampa aki di hala ku e nan puesto, baha pa motibu ku nan yunan no a bai bon. Trampa mortal e ta. Trampa mortal. Polisnan m'a mira hala un banda tin bia pasobra nan yunan a kai den kriminalidat. M'a mira politikonan na Kòrsou aki mes kaminda nan yunan mes a kai den kosnan ku ta robes, anto nan a baha fe nan puesto. Yen lidernan a kita fe puesto den tur rango pa motibu ku nan yunan a faya. Awor laga mi bisa, mi tin un bon notisia pa e lidernan tòg. Ta esaki, Kòrda ku Adam tambe ta tin dos yu pèrfèkto. Adan ku Eva a traha dos yu, bon, pèrfèkto nan no ta, pero mi ke mende nos nan tambe ta pekaminoso, pero nan a sali dor di un pareha kristian, nan pone asina aki anto. Pero, kòrda ku e hende tin libertat pa skohe. Maske kon bo eduká bo yu, bo yu tin libertat. Oke, wak tur e kristiannan nan yunan. Tur, mi duna bo chèns di wak tur. David, Salomon, Wak tur e hendenan su yunan. E profetanan tur, bo por wak nan yunan. Ke meni e mama ta responsabel bèrdat pa edukashon di e yu, pero bo tin ku kòrda ku e yu tin libertat pa skohe. Anto hopi bia ta kiba e ta kibra un orguyo den e hòmber i e muhé su kurason. Ora bo yu a sali fe na estado anto e no ta bai misa mas. Anto bo ta lider di iglesia. Pasobra Dios ke siña nos humildat tambe. Pasobra mesun kos ku bo ta bai siña otronan pa yuda nan ora nan ta den e situashon ei, awor bo mes haña bo den dje. Pa bo siña, awor bo no tin mester desanimá. Na mi bisa bo dikon. Tur kos ku Dios permití òf ku bo pasa den sin ta Dios a permití e mes, por ta ta bo propio konkukusensia bo a yega einan, e ta bira un ministerio pa bo. Kende ora Dios laga bo pasa den un kos, ta pa bo por siña otronan komo eksperensia ora bo haña viktoria riba e kos aki. Ke men di, lidernan no mester desanimá, pasobra Dios ta pordoná tur piká. Ke men di, si bo a faya mes den edukashon, Dios ta pordoná tur piká. E úniko piká ku Dios no ta pordoná ta e piká ku bo mes Nos ke pidi Dios pordon di dje. Bo mes no ke tres'é dilanti Dios. Pasobra bo no ke rekonosé. Mi ta kòrda un amigu tabata bisa mi, semper ta bisa mi, bo sa Chicho, pa bo hasi piká, ora bo haña konosementu di piká, ta un manera so tin. Mi a keda wak, di kuné, dikon? E di ku mi, bo sa di ke manera ta? E manera ta esaki, silensiá bo konsenshi. Bo konsenshi ta bisa bo ku e kos ku bo ta hasi no ta bon. Anto bo por silensiá bo konsenshi sí. Anto sigui hasi e kos ei, pero no ta kos fásil bo silensiá bo konsenshi. Dios ta papia ku hende pa via su konsenshi. Ok? Dios ta pordoná tur piká. Dios ta yuda nos apesar ku nos a faya den nos bidanan. Dios ta laga nos bira gran edukadónan, ta hendenan dor di fayo diferente biaha nan a siña. Un hende ta siña dor di fayonan, dor di debilidatnan. Hòmber i muhénan a bira grandi riba e mundu aki. Ke mende bo mester desanimá ora bo haña bo den situashonnan difísil, pasobra Dios por usa e eksperensia ei yuda bo den bo ministerio ku a bira grandi. Mi konosé mamanan ku ta tin yunan outista ku a bai siña outista bira grandi pa yuda otronan. Mamanan ku haña nan di divorsio ku mester, nan mi bisa de paso nan mi bisa esaki pa mi bai resta pa bo so rega, nan mi bisa esaki. Pasobra hende muhé ta pensa ku nan no por ta pastora, nan no ta tin di nan nan no por yega kisas e altura ku un homber ta yega, anto nan ta desanimá. Bon ta inferior. Mi ta papiando dje hende muhénan. Hende muhé no, a mi bisa esaki, pasobra kisas nos no sa. Nunca en mi bida mi a mira un misionero mas grandi ku un hende muhé. Awor bo puntra mi, Chicho, dikon? Bo, mira aki, hòmbernan no tin pasenshi ku diablo. Mi a mira muher no, mi bròder, ku hopi pasenshi ku diablo den mi bida. Awor laga mi splika kiko mi ke men di pasenshi ku diablo. Yunan ku n'ta bai misa, yunan ku n'ka tende nada di Dios, ku ta hasi rebelde den kas ku tata ta dònder òp na stretnan, sali ku nan for e kas me. Mama ta stima nan ke tu bai lidia ku nan. Un mama ta lidia ku un yu no, maske kuantu demoniá e ta. Te dia e bira grandi òf e mama ta muri mes, el a keda lidia ku e mucha ku diabel den dje ke tu bai. Bo ta kere bo tin e pasenshi ei? Bo ta kere bo por ta un misionero manera e mama ei? Ku ta lidia ku e yu ei ke tu bai ku tur e e e e e debilidatnan ke tin, tur e beperkingnan ke tin, e mama ta keda lidia ku e mucha ke tu bai anke ta bai misa. Un misionero grandi un mama ta hasi esa. Awe tardi mi ke gradisí tur e edukadónan. Tur esnan ku ta eduká muchanan di un òf otro manera, tur e lidernan, tur e polítikonan, no desanimá. Ta bèrdat, Dios a duna bosan un enkargo grandi. Kòrda semper ku lei i reglanan no ta e mihor manera pa eduká. Siña e mucha pa stima Hesus, spiritualmente papiando. Stima e hende, mustra e mucha hende ku bo ta interesá den dje. Pa ora bo wowo sera, ora bo no tei mas, dor di amor pa e mucha su próhimo, e ta sigui sirbi ku amor, anke bo no tei. Anto mi tin sigur ku lo bo mira bo yu den eternidat. Mi ta bai resa na e momentonan aki. Pa nos terminá. Tata di amor, nos ta sumamente agradesido ku apesar di tur kos, Señor, e mihó edukadó ta bo. Bo a pone nos, Señor, riba e mundu aki pa nos por sigui bo stapnan. Tata di amor, bo a usa un método di stima. Anto, miéntras ku hende ta stima bo, e ta kumpli ku bo mandamentunan. Permití, o Dios, ku nos por siña nos yunan pa stima bo. No laga nos siña nos yunan normanan i balornan ku nan tin ku kumpli kuné. Pasobra nos sa ku nos ta biba den un tempu difísil kaminda rèspèt i tambe obedensia no ta wòrdu mirá den e tempu aki. Hendenan ta gusta plaser mas ku kosnan di Dios. Bendishoná tur e mamanan ku tin pasenshi ku nan yunan. Permití ku e tatanan por ompondé ku den e tempu aki, o Dios, miéntras ku e mama ta wòrdu eduká e yunan, nan por sostené e mamanan den esaki. Tata di amor, pordoná nos di un òf otro forma ku nos no a kumpli ku esaki manera Bo a manda. Permití, Señor, ku nos por stima e muchanan, mustra nan ku nos tin interes den nan, asina ku nos por mira kambionan dramátika den nan bida. I si nos muri mes, nos lo brasa nos yu i nos nietonan den eternidat. Ku Bo pas i Bo amor por reina den kada un su kurason, mi ta pidi den nòmber di Hesus.